Hæ, ég heiti Hildur og ég að fara að keppa á Norðurlandamóti í málaröðin. Hildur, þú byrjaðir í námi hér 16 ára gömul, það ekki? Og hvað var það sem að vakti áhuga þinn á að læra málaröðin? Ég hef alltaf vilja vera að vinna með höndunum og svona og ekki rosa mikið bóklegt. Þannig að, já. Þú kemur úr Austurbæjarskóla sem er nú 10 skrifum frá. Já. Kynntistu eitthvað tækniskólanum á meðan þú varst í Austurbæjarskóla? Nei, ekki mikið. Bara svona kynning sem við fengum í tíundabæk. Og hvað er það sem þau líkar? Við tæknum. Og málaröðinina? Hvernig er frjálst og hvað maður getur bara að stjórna alveg hvernig maður gerir allt. Þetta er verkefnastýrt nám og það er engin próf. Þetta er bara rosa þægilegt og já. Og lítill fugl sem er reyndar skólameistariðinn sagði mér að þú væri líka að taka stúdentspróf. Já. Ég útskrifast með stúdent og sveinspróf. Og hvað, þetta á hvaða löngum tíma? Ég er að taka þetta á 3.5 bara. Og hvað, þú ert að fara að keppa, hvernig æfir maður sig fyrir Norðurlandamót í málaröðin? Bara, maður gera bara allt aftur og aftur og bara, já, bara æfa sig með bara það sem ég hef. Hvaða verkefni svona býð ykkar? Í keppninni? Það er að þetta eru þrírveggir sem við verum að gera og þetta er að stækka upp mynd og flytja á vegginn og mála það fríhendis, lakka hurð, setja stensil og veggfóra og svo frjálsvegur. Hvað finnst þér skemmtilegast að gera? Örgulega svona fríhendis, að stækka upp myndina og gera eitthvað svona smátt. Er þetta svona iðnaður og bransi sem er svona mikið að gerast í? Bara, þú veist, eru trend og, þú veist, ertu svona að fylgjast með? Já, eða það er alveg, jú, það er mér misjátt bara. Misjátt þetta fólki, bara hvað fólk vill, sko. Nú ertu að fara að keppa, en hvað tekur svo við eftir það? Svo útskrifastu núna áramótin, er það ekki? Jú, núna bara við jólin. Þannig að þegar ég búin í keppninni, þá bara að byrja skólinn og þá er ég bara mikið í skólanum, bara æfa mig fyrir sveinsprófið og vinna með skóla og svona. Hvernig heldurðu að framtíðin verði? Hvað ætlarðu að gera þegar þú búin? Góð spurning. Ég tek mér pásu frá skóla allavega og mér bara að vinna eitthvað og eitthvað svona. Svo sé ég bara hvort ég haldi áfram að mála eða fara eitthvað annað eða eitthvað. Bara leiðis að þróast. Já. Gera það sem bara skemmtlegt. Bara svo hvað gerist. En er þetta skemmtlegt sem stendur? Já. Og hvað eru margar stelpur hér? Er ekki bara, þetta er tiltölulega jafnt hér eða ekki? Jó, það eru aðeins fleiri strákar samt. En jú, það er frekar jafnt í málaröðinni. Það eru fleiri stelpur en ég bjóst við sko þegar ég byrjaði. Og ætlarðu ekki bara að taka þetta? Jó. Sæll Halldór, þú ert málarameistari og kennari hér við Tækniskólan, kennir málaröðin. Og nú erum við að fara að keppa á Norðurlandamótinu í málaröðin. Mikið rétt. Í Ráðhúsið Reykjavíkur, flottur staður fyrir mótið. Já. Hvers vegna tökum við þátt í þessari keppni? Hefur við gert það lengi eða? Ég veit ekki hversu lengi, en þetta hefur við gert í þó nokkuð tíma. Og þetta er svona samnorræn ráðstefna sem er haldin og keppni með fram því. Milli sem sagt meistarafélaga Norðurlandanna, þar sem þeir komu með keppanda hver frá sínu landi. Og þetta er kappi í svona stuttri keppni, 30 daga cirka, og hérna sjá hver er hæfileikaríkastur í þessu. Mér hefur þótt mjög skemmtilegt að fylgjast með náminu í málaröðin vegna þess að það er verkefnastýrt. Geturðu útskýrt aðeins á hverju það byggist? Já, það byggist á því. Við erum að reyna að koma til móts við sem sagt nemendur og mismunandi bara hæfileika í að læra. Og við erum sérst með þá 98 verkefni sem að nemendur allir fara í gegnum fleita og hérna gera á sínum hraða. Eru sumir eiga bara kannski aðeins erfara með ákveðna hluti en góður öðru og hérna leyfum við bara fólki að pínu að fara á sínu eigin hraða, pikka upp hluti sem þeir vilja gera á þeim tíma. Þannig að það er enginn að gera sama hlutin á sama daginn, ekki frekar vilja. Heldur meira bara einstaklingsmiðað
svona persónubundin nám. Og fyrir þá sem að þekki ekki málarinn, þá er það líka bara frekar breytt fag. Getur aðeins skýrt það? Já, það mjög breytt fag. En það kannski svona flesti hugsa þessa svona típisku bara húsamálun og bæði vera færa og venda húsin. Mm-hmm. En svo það líka svona skreyti hluti. Það sem ég geti séð inn í svo mörgum gömlum kirkjum, Hafnarfjarðarkirkja minnst ég oft gott að hérna nefna. Það sem svona marmaramálað, máluð orgel og ýmsa skreytingar, gyllingar og annað. Þannig að við kennum svona kannski gamalt handverk af þessu liti og erum alltaf að uppfæra okkur í, það eru nýjar stefnur og straumar alltaf, þannig að við reynum að halda í það og breyta til og uppfæra. Ég veit að þessi iðnaður og svo bransi sem tengist þessum iðnaði að hann er bara í svolítið toppmálum. Við fylgjumst alveg gríðarlega vel með öllum trendum og nýjungum. Við erum að vanda okkur í og gera meira af því að passa handverki okkar. Er þetta vaxandi fag? Já, þetta er það. Og við hérna í tækniskólanum, við höfum tekið eftir í bara mikilli aukningu í eða alla greinar í byggingartækniskólanum. Mikið hérna í málarum hjá okkur. Ég hef búin að vera henni 3.5 ár og það hefur held ég alltaf færri komið stað heldur en hafi viljað. Við erum sjá aukningu af líka stelpum komið fæðið sem mjög jákvætt. Við viljum fá daldið svona meiri dýnamík inn í fæðið, þannig að það bara gríðarlega jákvætt. Það eru góðar fréttir. Erum við að fara að vinna þetta mót? Ég hef ekki að segja það. Ég hef tröll að trúa Hildi. Og hérna, ég hef búin að þekkja hana núna síðan hún kom 16 ára gömul og síðan að vaxa og hún hefur mikla hæfileika. Og svo bara kemur ljós. Er það ekki gjöfult starf að þú veist, nú erum búin að vera hérna í 3 ár og búin að er að útskrifast bæði með stúdentspróf og er að fara í sveinspróf. Þetta hlýtur að vera hluti gaman. Þetta er það. Komur óvart. Ég vissi ekki að ég annað blint í sjóinn þegar ég kom hérna inn og fór að kenna. Og þetta gefur virkilega. Þetta er svona, maður fær svona daldið velun í sálina fyrir þetta svona það sem að maður fylgist með krökkunum vaxa og dafna og bara virkilega.